Blizzard acaba de anunciar por sorpresa el desarrollo de un juego de supervivencia. Este estará ambientado en un universo completamente nuevo, es decir, se trata de una nueva IP al fin. El juego saldrá para PC y consolas según Blizzard, sin mencionar alguna en específico, por lo que aún no sabemos si es exclusivo de Xbox o no. Según los desarrolladores, nos meteremos de lleno a un mundo de héroes y, aseguran, habrá mucho por explorar en un mundo abierto. Mike Ibarra, quien es trabajador de Blizzard, menciona que ha pasado muchas horas jugándolo. Por esta descripción, esperemos se encuentre en una fase avanzada de desarrollo y pronto podamos ver gameplay. Por ahora solo tenemos algunas imágenes, aunque esperemos que en el E3 de este año nos sorprendan con al menos una fecha tentativa de salida.